Новгород облаҫӗнче ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвӗн регион тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Ҫурт-йӗре шалтан хӑтласа илем кӳрекенсенчен Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗнче вӗренекен Дмитрий Кабакова ҫитекенни пулман. Ӑсталӑх вӑрттӑнлӑхӗ пирки вӑл пирӗн ӗҫтешсене каласа пачӗ. Дима Кабаков иккӗмӗш курс студенчӗ. Кашни пушӑ минутрах вӑл ӑсталӑхне ӳстерме тӑрӑшать. Ҫакнашкал цифрӑсене касса кӑларма ҫӑмӑл пек туйӑнать. Анчах гипс картунӗпе ӗҫлеме ансат мар. Кунта кашни миллиметрне шайлаштарса ӗҫлемелле. Гипс картонпа ӗҫленӗ чухне размерсем пӑхмалла, размерсем тухмасан балл памасть. Ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвӗнче Дима икӗ хут хутшӑннӑ. Хамӑр патра ҫеҫ ӑсталӑхне ӳстернипе ҫырлахман, Аслӑ Новгорода та кайса килме шут тытнӑ. Хушнӑ ӗҫе ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланӑ. Ку ӗҫре чертежсем вулама тата хӑвӑрт ӗҫлеме пӗлнине пӑхаҫҫӗ. Ӑна вӗрентекен Евгений Грачев та каччӑ ыттисенчен вӑр-вартарах пулнине палӑртать. Великий Новгорода эпир ытти ачасемпе ӑмӑртма кайнӑ, вӗсем мӗнле ӗҫленине курма. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнассине шутламанччӗ те, анчах та йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пӗрремӗш место илсе килтӗмӗр. Халӗ Дима наци чемпионатне кайма хатӗрленет. Суйлав ӑмӑртӑвӗсем ака уйӑхӗнче Мускав облаҫӗнче пулӗҫ. Ҫӗршыври чи ӑста маҫтӑрсем вара Краснодар тӑрӑхӗнче ҫу уйӑхӗнче пухӑнӗҫ. Унта тивӗҫлӗ ӑмӑртас тесен, паллах, ӑсталӑха татах та ӳстермелле. Дима хӑйӗн яваплӑхӗ ҫинчен самантлӑха та манмасть. Пӗр кун та ахаль ирттермест каччӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.